Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Safina wa Qurrati Ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwaya wajhi Rasulillahi ta'ala umatil mu'minina sayyidatina warjatil kubra wa satir dosayyidil al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila alail kubur ala kubur minal mu'minina wa mu'minati wa muslimina wa muslimati ahya'i minhum wal amwat min masrikil ardi wa maghribiha sayyidil ulama. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Wa ilaukum ilawahidul la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi jalla jasbahuna libidni. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa aliyyul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladzi tanalu bil qurbat wa tanfariju bil qurab wa tuqra bil awaid wa tunalu bi raqaibu wa husnul hawatimi wa tasqal qamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafasin bi adadi kulli malumillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladzi tanalu bil qurbat wa tanfariju bil qurab wa tuqra bil awaid wa tunalu bi raqaibu wa husnul hawatimi wa tasqal qamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafasin bi adadi kulli malumillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladzi tanalu bil qurbat wa tanfariju bil qurab wa tuqra bil awaid wa tunalu bi raqaibu wa husnul hawatimi wa tasqal qamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafasin bi adadi kalumillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan sakirin hamdan naimin hamdan wa fi ni'matil majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultanika. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa usul sawaba ma qara'na minal Qur'anil 'azim.
وما حللنا وما سبحنا وما استكبرنا وما سليمان على سيدنا محمد هادية واسلة وزلة وبركة سبيلة إلى حضرة حبيبنا وسفينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع الأمانين الأنبياء والمرسلين وصلينا وصحابة وتابعين وعلماء وعلمين وسلمين Salina wa sahabati wa tabi'ina wa ulama ya amirina wa musannifina wa jami'i mujahidina fi sabilillahi rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.